Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн уыд кусӕг балц Ӕрыдоны районмӕ. Бабӕрӕг кодта, социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты арӕзтад. Сӕ иу спортивон комплекс аразынц ӕй «Спорт норма жизни», зӕгъгӕ, федералон проектмӕ гӕсгӕ. Ам тренировкӕтӕ кӕнынӕн уыдзӕн ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ дӕр. Ныртӕккӕ дзы цӕуынц мидӕггаг куыстытӕ. Афӕдзы кӕронмӕ объекты арӕзтад хъуамӕ кӕронмӕ фӕуа, фӕнысан кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг. Сергей Меняйло ма бабӕрӕг кодта кӕсагдарӕны хӕдзарад «Остров Аквакультура». Ам афӕдзмӕ уадзынц продукцийы 2000 тоннӕйы. Ӕрыдоны районы хицауадӕн амынд уыд хӕдзарадӕн хъӕугӕ хуыз бакӕнын. Дарддӕр Сергей Меняйло араст хъӕбӕрхауӕццӕгтыл кӕм бакусынц, уыцы станцӕмӕ. Цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майраны ныхӕстӕм гӕсгӕ ардӕм ласдзысты бырон республикӕйы фондз районӕй. Станцӕ кусын райдайдзӕн афӕдзы кӕрон. Уӕвгӕ та ӕнӕзакъон бырондӕтты фарстамӕ бӕрнон кусджытӕ аздӕхтой уӕлдай ӕргом. 2000 дыккӕгӕм азы нацпроект «Экология-йы фӕлгӕты фӕнд кӕнынц цыппар ӕнӕзакъон бырондоны бафснайын Алагиры, Ӕрыдоны, Дигорайы ӕмӕ Беслӕны. Уымӕй уӕлдай ма дзуапдӕттӕг кусджытӕ хъуамӕ лӕмбынӕг кӕсой, цӕмӕй быроны обӕуттӕ ногӕй мауал фӕзыной.